nagsapsapol kanyami ti balay sir, pamilya na. Kanya nga ron sir, tata nawanin. Sunan niya po yung garon. Narigat nga awaten ni Ana May abangkayan na sumangpet ti 20 ket siyam titawen na live-in partner na ani Robert Apanay, kalpasan na napaltupaltugan dayto iti may sa arresto bar iti barangay 8 Vigan City. Iti inisyal nga investigasyon ti pulisya, ti biktima iti napan naginom iti resto bar kadwanay ti 20 ket 8 titawen na kasinsin na ken ti 10 ket 7 titawen na kaanakan na. Madamamet nga gininom kaday ta agundaway ti 30 titawen na ani Jason Oriente at taga Santol La Union, idi dinanon iso na ti biktima iti table na. May pagarup ang nagriridangem na anawa damit laeng. Ada argument nga duwa, then Jayen nga nang rugrugi jay, then di kan unig sigun kadi investigator tatay naanawa damat ida. Then remorda giti suspect and the victim, yen tuloy de jay ada na pinagkikinawatan. So ni Robert together kin the companion na remorda, then the suspect si Morot, then nang rugin iti panang pagsulak hindi iti biktima tayo ay iti suspect tayo. Ti grupo ti biktima tinagusar ti screwdriver a pinangbagbagsol iti suspect. Bimales met ti suspect babay niti panang paltupaltug na kadagiti nakarili na. So dati suspect tayo nag-incurred on sustain iti stab wounds, the different parts ti bagbagina, ket ni taray metlaing iti parehas nga ospital. So during the investigation ti Soko tayo, naka-recover da iti 5 cartridges cases iti alisling caliber 45, may isang 1 unit iti fired bullet, ken may isang unit iti caliber 45 nga with empty magazine. Nairaman pa na paltugan ti 20 ket siyam titawen na babae na bigbig tinagan nga Audrey. Adi biktima tayo dinatay nga lalaki at kadwa ng may isa ken may isa nga minor. Ken so yung mama namin nga bimbagsul ni. Sir, yung mama dato yung CCTV kano ko makita di diyan. So yung babae sir giyan na sir. Sigun kadi kiti witnesses tayo handang ama mo di babae ngem ije uneg kano idi miki anawa tumutulong nga anawa then remorse siguro mo jaya nga nairaman mo iso nga nakaltugan. So awan talaga tamang mo negative. Awan sir, di biktima kan di kay suspect awan tamang mo. Nagsagabat ti sumagmamano tama ti bala ti bagi dagiti biktima. Dead on the spot ni Robert, idinto anatay bayat ang matamtaming ti ospital ti may sapay a biktima. Kuna ti live-in partner ti biktima nakasagana da na mangipila ti reklamo. Lutuan na kami ti kanemi, sir. Oray mabanog nga agpokis. Lutuan na kami lata ti kanemi. So natagaluto mi. Aming nga kanakan na, sir. Biyagen na. Sir, kahit ko ituloy, pati naganak na ngamin, sir, kahit DJ abroad. Kahit na ti makaswan DJ nga suspect, sir, kahit na nga hostisya talaga. Naibati ti biktima ti 2 nga anak na nga agtawen laeng ti 10 ken 5. Kabayatan na, mad-adal meten iti reklamo a posible asang wen ti suspect ken ti kasinsin ti biktima. Mark Magdirila, Balitang Solid North.